Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen. Nuɣal-d s lferḥ d ameqqran akken ad wen-id-nqeddem taḥawact n wass-akini, isallen ara d-yawin ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen, ladɣa tilɣuɣa. Ass-agi d ass wis xemsa n tilɣuɣa, la Ligue 1, anda newwi-d, nḥawec-d les résultats n temliliyin i d-yellan, akked diɣenni le classement, ad t-id-nwali lwaḥid akka ciṭuḥ. Ad d-nezwir kan bla leɛḍil d la JSK, akka d-tettwalim di ttṣawṛa akini, anda tarbaɛt n la JSK tewweḍ ɣer tmurt Eswatini, akken i s-qqaren, akka d-tettwalim dakini, d ttṣawer i d-tefka la communication n la JSK, anda i d-nnan belli wwḍen bxir wa ɛla xir ar dihina. Ɣef uqerruy n la délégation akka d-tettwalim, bien sûr, d Mass Azwaw, Rachid Azwaw, vice-président de la JSK, donc membre du conseil d'administration. Deffir-s yettbin-d Mass Ṣwayeḥ, Ɛmer Ṣwayeḥ, asleɣmay i d-yuɣalen di Tunes, mbeɛd imi d-tella tmeɣra n mmi-s, yeqqel-d s lɛejlan, axaṭer tuḥwaǧ-it terbaɛt. Donc, voilà, uɣalen-d ass-akini, donc wwḍen ar dihina bxir wa ɛla xir, d voyage ibeɛden, qelɛen syakini di Tizi Wezzu ɣef lewhi n ssaɛt n 10 n yiḍ, qelɛen dihina di Lezzayer, deg unafag Houari Boumediene, Lezzayer tamaneɣt, ɣef lewhi n ssaɛtin, ɛla ḥsab isallen i ɣ-id-yewwḍen, i nrekkupi sya u sya, nufa effectivement akkenni, umbeɛd ruḥen-d yiwet tmesrifegt s beddemma neɣ un vol spécial i ten-iwwin direct ar dihina ɣer tmurt n Eswatini akken ad uraren timlilit-nsen i d-itteddun ass n 28 akini, donc ass n 28 n novembre akini, dihina deg unnar iwumi qqaren Stade Mavuso de Manzini, neɣ qqaren-as Mavuso Sport Center, yettawi 5000 yemdanen. Ɛla ḥsab akken la recherche i nexdem i internet, nufa-d akka yettawi 5000 n yemdanen. Tarbaɛt akini n Léopards terbeḥ dihina, ladɣa ayen yeɛnan les championnats, la coupe dihina, twulef d nettat i irebḥen, tessikid les compétitions, mais au niveau africain ulac. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Lḥemdullah, atna wwḍen bxir wa ɛla xir, ffɣent-d ttṣawer, akka wen-nniɣ, ttṣawer akini i d-tettwalim ar dakini, imi wwḍen ar dihina di tmesrifegt, umbeɛd ffɣen-d ar berra-nni, xedmen une séance akkagi, ten-id-yewwet kra ubeḥri zdat usensi, ad yili zdat usensi, akken i d-yettbin, tettwalim akka dakini, tturaren kan akka, s ciṭuḥ kan, ma nezmer ad t-id-nini. Voilà, donc, tarbaɛt n JSK attan deg umkan. Tura ad theggi, bien sûr, amek ara d-tili temlilit, nesla-yas i kra n wawal i d-yewwi Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, i tettwalim akka ar tama-inu dakini. Zdat tɣamsa, iban-d am wakken-nni ikukra, yenna-d, de toute façon, tarbaɛt ad turar, ad turar dihina, u ad turar dakini. Lmeɛna-s, u diɣenni yenna-d surtout, yenna-d nekkni, amer d lebɣi, ad nseǧǧel les buts, donc à l'extérieur, ma tarbaɛt ticki ara tseǧǧel iswiyen à l'extérieur, berra n unnar-is, dinna i tseɛɛu l'avantage bac ad tɛeddi ɣer weḥric d-itteddun, aḥric d-itteddun, bien sûr, d les poules. Donc, voilà amek lḥala, nwala nesla-yas, d'après akken d-yenna awal i d-yenna Mass Ɛmer Ṣwaleḥ, iban-d belli ikukra kra, acuɣef yessen tarbaɛt, yeẓra diɣen ixuṣṣen yimyuraren ara d-issiki, wid ara d-issiki d ilemẓiyen akkit, yernu melmi i d-ttwarekrutin, mazal les automatismes deg gar-asen, mazal ur leḥḥan ara mliḥ. Donc, d wakini peut-être ara yilin d aɣbel, mais l'essentiel, la JSK neḍmeɛ ad turar bac ad d-tawi agemmuḍ lɛali. Voilà, en attendant, ad nuɣal ahat ɣer le championnat dakini ɣur-neɣ, di tilɣuɣa daki i tmurt n Lezzayer, anda i d-llant temliliyin ass-akini, anda timliliyin akini, ayen nwala, surtout CRB i yerzan ar Sṭif, niqal terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd Sṭif texdem une remontada, akka am tinna nnehd, presque akka am tinna, tɛawed Sṭif tessaweḍ tampuzi 2 à 2. Voilà, fuken sin yiswiyen ɣer sin, d yiwet temlilit iṣeɛben, Sṭif akked CRB. Lmuludya n Lezzayer i yeččan ṭṭriḥa, i yewwin ṭṭriḥa deg yiswiyen di Qsenṭina, tlata yiswiyen ɣer ulac i d-texṣer di Qsenṭina. Ma d l'USMA, l'USMA n Denis Lavagne, asleɣmay aqdim n la JSK, i iruḥen kan akka, iruḥ tura ad nendem fell-as, bien sûr. Yerbeḥ ass-akini deg unnar-is zdat n Relizane, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc il fait un bon résultat. Attan l'USMA tettali-d tura, ad nwali le classement. I tama nniḍen, l'Olympique Lemdiyya diɣenni i d-yeqqlen mliḥ, terbeḥ ass-agi tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Magra. Paradou diɣenni attan deg umkan amezwaru, terbeḥ ass-akini timlilit-ines zdat n Lwidad n Tlemsan, yiwen yiswi ɣer ulac. Nnehd ula d nettat terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Biskra ur terrat ara l'occasion, tefka-yas-id lḥeqq-is deg yiswiyen i Hilal Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. Généralement, Biskra deg unnar-is trebbeḥ sin yiswiyen ar ulac, teɛdel akk imdanen. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi. D lɛali, ur ntett ara kan Biskra, Biskra yerza ar dinna yiwen umyurar n la JSK ilindi, ur neẓra ma mazal-it dinna, Anis Rennay, yurar dinna, ur neẓra ma mazal-it dinna, ma mazal-it dinna, nettmenni-as afud igerrzen, bien sûr. Timlilit taneggarut ur d-yellan ara, bien sûr, d tin n la JS Saoura akked la JSK, takini tettwawexxer i wass n 14 décembre i d-iteddun. Voilà, globalement, donc, ad wen-id-ssekneɣ les résultats, ad ten-id-twalim. Voilà, les résultats n la journée-akini, ma tebɣam ad ten-id-twalim, ad ten-id-teɣrem s yiman-nwen. Tura ad nɛeddit ɣer le classement, ar wanda yessaweḍ mbeɛd donc la journée-akini, le classement, akka i d-tettwalim dakini, surfet-iyi, le classement mbeɛd la cinquième journée-akini, c'est un classement provisoire, hein. Provisoire, akka d-tettwalim dakini deg umkan amenzu, bien sûr, d l'US Biskra, 12 tnuqiḍin, xemsa temliliyin i turar, sin ɣer-s Paradou, ula d nettat 12 tnuqiḍin, Xemsa temliliyin i turar, l'USMA 10 tnuqiḍin, nniɣ-awen tuɣal-d l'USMA, attan tɛedda ar umkan wis tlata, tettabaɛ-itt-id CS Constantine s 10 tnuqiḍin, l'Olympique Lmedya 10 tnuqiḍin, Nnehd 9 tnuqiḍin, attan deg umkan wis setta, Lmuludya n Lezzayer 8 tnuqiḍin, attan deg umkan wis sebɛa, CRB 8 tnuqiḍin deg umkan wis tmanya, la JS Saoura i d wara turar la JSK ass n 14 décembre, donc attan deg umkan wis tesɛa, 7 tnuqiḍin. Sin ɣer-s d Sṭif, attan deg umkan wis 10, 7 tnuqiḍin. Umbeɛd deg umkan wis 11, la JSK deg umkan wis 11 s 4 tnuqiḍin, nettat akked Lmuludya n Wehran, 4 tnuqiḍin, Relizane, 4 tnuqiḍin, Cclef deg umkan wis 14 s 3 tnuqiḍin, Lwidad n Tlemsan 15 deg umkan wis 15, 3 tnuqiḍin, Larebɛa i ixedmen ulac ar ulac ass-agi zdat n Cclef, attan deg umkan wis 16 s 3 tnuqiḍin, rnu-yas Celɣum Lɛid, attan deg umkan wis 17 s 2 tnuqiḍin, NC Magra attan ikecmen yiwet la crise d tameqqrant, attan akka d-tettwalim ihi deg umkan aneggaru. Voilà d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa ass-akini, amek i d-tella, ayen d-yerran lwelha surtout d tamsalt-akini n Sṭif akked CRB, niqal terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac, i la deuxième mi-temps, donc deg uḥric amenzu i terbeḥ CRB sin yiswiyen ɣer ulac, deg uḥric wis sin tuɣal-d texdem-d une remontada, Sṭif tigalizi-d, iswi aneggaru, iswi wis sin i s tigalizi, c'est un penalty, mebla ccek ad d-yawi ahat lehdur, amek akka i d-teḍra penalty à la 87e minute, neɣ la 88e. Donc ad yebdu imahat ad d-yili lehdur ɣef l'arbitre, bien sûr, l'arbitre akinin, acu surtout ṣṣḥab n CRB yezmer ad d-inin awal ɣef sa. Ayen d-yerran lwelha, nniɣ-awen ad t-id-ɛiwdeɣ, d Lmuludya n Lezzayer i ixesren tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n CSC, dihina di Qsenṭina, tlata yiswiyen ɣer ulac, lweqt ideg l'USMA tettkonfirmi imi terbeḥ diɣenni ass-akini tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc Denis Lavagne yexdem un très bon travail. Amer yeqqim ad t-yexdem i JSK, mačči akken i xir, surfet-iyi ma nniɣ-t-id akkagi, mais Allah ɣaleb, nnuɣen yid-s yimḍebbren, iruḥ-aɣ dayen, iruḥ, iruḥ, Allah ɣaleb. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Donc d acu nniḍen, bien sûr, tura nekni ad nerju arma d ass, akin ass n 28 akini, ad nwali la JSK amek ara d-tili lḥala. Nettmenni, bien sûr, nettmenni ad d-tuɣal avec un bon résultat syina. Sya ar yimir, une bonne nouvelle, une bonne nouvelle, une bonne nouvelle, mais tiswiɛin ça peut inquiéter. D adfel i d-itteddun, yezmer lḥal ad d-yewwet d ass n ttlata i d-iteddun, di leɛli n 600, 700 lmitrat. Lmeɛna-s nekni, ad nali kan dakini ɣer Rǧawna, akka d-tettwalim ar d asawen-ina, ça veut dire ad yewwet ula d dihina, ad nerzu, ad d-neṭṭef ttṣawar, wi mahat ad nurar tiɛemcin. D acu kan, yettawi-d udfel iɣeblan, iɣeblan d iberdan yetteɣlaqen, lweqt ideg imdanen ttazzalen à gauche à droite bac ad frun lecɣal-nsen, wa d axeddam, wa d amuḍin, wa d ayennat. L'essentiel, ncallah, iberdan ad fetḥen, xas iwet-d udfel, ad fetḥen iberdan. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, ur nettɛeṭṭil ara, nniɣ-awen, Balak ad d-nawi ɣef kra n yibaxixen n ubrid i d-yellan, ibaxixen n ubrid i d-yellan i tamiwin yemxalafen n tmurt, mačči kan dakini ɣur-neɣ. Di Bgayet, yeḍra-d iḍelli yiwen ubaxix n ubrid di lǧiha n Buxlifa, di Ticci, donc la daïra n Ticci, anda yiwet tkerrust telḥeq yiwen umsebrid yesɛan 31 iseggasen di leɛmer-is, laṣel-is n Ssuq Ahras, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, atan wwin-t ɣer sbiṭar Uqas. Di tama, yeffeɣ-d, yeɛni, ad wen-id-sekneɣ tteswira-yakini i d-yeffɣen di internet, bac ad twalim ibaxixen n ubrid, acu ara d-ilin ssexlaɛen. Tettwalim dakini 4x4 akini yeɣlin ama ar seddaw n ubrid, xeẓrut d acu i d-yeḍran. Ncallah salamat kan, ur d-yeffiɣ ara, yeɛni, le bilan ubaxix n ubrid akini, 4x4, waki deg ubrid yettawin ɣer Vialar, neɣ Tisemsilt, iwumi qqaren zik Vialar. D abrid dakini yettawi abrid n Tenyat Lḥedd, Tenyat Lḥedd, deg umkan iwumi qqaren Ṭariq Ben Ziyad, yeḍra-d l'accident akini, ncallah kan selken wid yeddan di tkerrust-inna, lɛali, d lɛali ad tleḥḥum s leɛqel, ur ttɣawalet ara, u amara akken s-yenna winna, yenna-yas ruḥ a mmi s leɛqel, akken ad naweḍ zik. Xaṭer ma yettɣawal, iwala mmi-s yettɣawal bezzaf, yugad ad d-yeḍru kra, dɣa ad ɛeḍlen, da d l'accident, da bɛid ccer, donc ruḥ s leɛqel akken ad tawḍeḍ zik. C'est une bonne, c'est un bon principe. D acu i d-ḥawceɣ akkagi ass-akini? Bien sûr, d aṭṭan n Covid i d-yettuɣalen dakini di tmurt n Lezzayer, gar yiḍelli d wass-a, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, yennerna waṭṭan akini s 161 yemdanen i yuḍnen. Wwḍen leɛfu Rebbi setta yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ttḥadarewt iman-nwen, ttawit tikmamin, bien sûr, ttuqamut ifassen-nwen, le gel-nni yettruz un peu partout, yernu yerxes, ur ɣlay ara akk-ya. Donc, ttḥadarewt iman-nwen, aṭṭan akini yuɛer. Voilà. Ma neqqel ar, nnas ad d-nawi quand même awal ɣef yidles, idles, ad d-nawi, ad d-nesmekti kan yiwen wudem, yiwen unaẓur meqqren i d-yeǧǧan yiwet n taɣect ur tt-tettum ara, impossible ad tt-tettum, wakini d Ɛli Ḥali. Ɛli Ḥali, akka i d-tettwalim dakini, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 22 novembre 2018, leɛmer-is 66 iseggasen, ilul deg At Buɣerdan di Ɛassi Yusef. D netta i iɣennan taɣect-nni yettwassnen, i ḥemmlen akkit Leqbayel, axaṭer tesɛa lmeɛna. Yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, Ɛli Hali, Ɛli Ḥali neɣ Ɛli Hali, Ɛli Ḥali normalement, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d lɛali ad s-tedɛum, ad t-id-temmektim, ad t-id-tesmektim, yeǧǧa-d tuɣac nniḍen, mais taɣect akini, bien sûr, tesɛa lmeɛna, yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, abernus d-yeǧǧa baba-s, kemmel akkenni, wa yettaǧǧa-t-id i wa, bien sûr, abernus, c'est d lmeɛna, c'est de la tradition, lmeɛna imdanen ad ttkemmilen deg wayen lɛali i d-ǧǧan lejdud, bien sûr, ayen lɛali, Llan peut-être leḥwayeǧ n diri deg imezwura-nneɣ, d tiswiɛin i ixeddmen akkenni, mais leḥwayeǧ lɛali ilaq ad t-id-nesmektay, akka am ubernus, c'est un symbole n ccbaḥa, c'est un symbole la pureté, un symbole de la droiture, un symbole n tirrugza, aṭas n leḥwayeǧ i icudden ɣer ubernus. Ad iṛḥem Ṛebbi Ɛli Ḥali i iɣennan taɣect-nni, yeǧǧa-yi-d Jedd Abernus. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ula diɣenni, balak ad d-nawi awal diɣenni, yiwen n wudem, yiwen unaẓur aqdim, wagi d Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, ula d netta ilul ass n 20 may di Bab Jdid, di Lezzayer, meɛna laṣel-is n dakini, di Tgersift, lǧiha-yakini n Friḥa. D win i d laṣel-is, d aqbayli, meɛna yefka-yas udem lɛali i cceɛbi, i leɣna, i ccna n cceɛbi. Akka d-tettwalim dihina, akka t-id-nwala, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 novembre 1978. Donc, acḥal n snin-agi tura, 43 n sna, neɣ acḥal ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad d-nini kan, ccna n zik mačči am ccna n ccḍeḥ n tura. Ad t-id-nini kan, ccna n zik ḥemmlen-t akk yimdanen. Ay akken yebɣu yili unaẓur, ḥemmlen ccna-ines yimdanen, axaṭer inaẓuren ssexdamen leɛqel-nsen. Tamezwarut, ttcennun ayen d-ssuffɣen deg uqerray-nsen. Tagi d tamezwarut gar inaẓuren n zik d wid n tura, mačči akk wid, d ayen d-ssufuɣen l'inspiration-nsen, ur ttawin ara tuɣac n wiyiḍ. Kul yiwen yesɛa un style i s-yettɣenni, kul yiwen yettawi-d, yettmeyyiz mi ara yexdem akka taɣect, ad imeyyez, ur d-issufuɣ ara kan lehdur, xas d tayri, xas ayen, yettawi-d awal deg umkan-is. Gar inaẓuren zik d wid n tura, xedmut la comparaison, xas yeɛni llan diɣenni, llan wid i d-isnulfun, xas ur ttwassnen ara, mi sɛan anat, sɛan, amek i s-qqaren, sser di leɣna. Gar-asen yella yiwen umeddakel ttawiɣ-awen-d tikkelt ar tayeḍ tuɣac-is, donc, Yidir Bellali, Rabaḥ Xaṭi, ula d netta yettawi tuɣac lɛali. D'ailleurs, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-afeɣ tin n Yidir Bellali, ma ufiɣ-tt-id, imahat ad awen-tt-id-sɛeddiɣ, pourquoi pas, pourquoi pas. Arajit ad nwali dakini ma mazal-itt tella Yidir Bellali. Waqila yella Yidir Bellali. Ansi-yi, ansi-yi, ansi-yi. Ad tt-id-nesɛeddi, surfet-iyi. Bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ au moins yiwet taɣect-ines. Yidir Bellali, c'est un cadeau, wass-akini d aḥbib-iw, ḥemmleɣ-t, ttmenniɣ-as lxir lehna, u ttsellimeɣ fell-as, bien sûr. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad awen-id-sɛeddiɣ qbel, bien sûr, l'image-ines, ad twalim l'image-ines, ad teẓrem Yidir Bellali, yiwen unaẓur lɛali i nḥemmel, i nettɛuzzu. Voilà. Qrib, qrib ad d-tali, ad d-tali, ad d-tali, inchallah. Une vidéo, ad t-id-twalim, Yidir Bellali. Voilà. Wakini i d Yidir Bellali, ad nsel i yiwet gar tuɣac-ines. Ur ẓriɣ ara ma llant dakini. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Non. Aywa. Bon, Maɛlic, ad d-nesɛeddi dakini tuɣac-is Yidir Bellali. Anda dakini? Voilà. Surfet-iyi. Aha, mačči d takini. Surfet-iyi, xelṭeɣ tilufa dakini. Surfet-iyi, ad d-afeɣ, semmeḥ-iyi a Yidir. Bon, sɛeddaɣ, voilà. Ata Yidir Bellali dakini. Awi-d-sɛeddiɣ taɣect-akini, Feṭṭa Ḥemduc, d yiwet n taɣect i ḥemmleɣ s waṭas. Slewt-as i Yidir Bellali. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt hat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣummeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ-t i ẓẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Yettru yejreḥ yiẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Tanemmirt i Yidir, iserreḥ-iyi ad d-sɛeddiɣ tuɣac-is. Bon, ṭelbeɣ-as, donc le droit d'auteur, il faut faire attention. Aṭas n wid i d-yesɛeddayen tuɣac ɣef JSK, ɣef winna akk, question de droit d'auteur, il faut respecter. Ma ur tesɛiḍ ara, zemreɣ ad wen-id-sɛeddiɣ akk tuɣac n Meɛtub d winna akk, mais j'ai pas le droit, ilaq ad tesɛuḍ le droit, ilaq ad txellṣeḍ les droits bac ad tent-id-tesɛeddiḍ. Yidir iserreḥ-iyi, yenna-d melmi tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ, il n'y a pas de problème, c'est un ami. Donc, voilà, d ayef i d-sɛeddaɣ akkagi, ilaq ad tettḥadarem, il faut respecter les droits d'auteur. Aṭas n wid i ttwaliɣ, ama di les pages Facebook, ama les lives, ama di rradyuwat, win yebɣan ad iruḥ ad d-yawi tuɣac n wiyiḍ, ad asent-yini hommage, anti ɣenni neɣ anti d-yesɛeddi, c'est pas normal. Ilaq, il faut le respect n win ixedmen. D ayef i d-neqqar inaẓuren zik ad yexdem yiwet n taɣect ad d-tessaki akkit lqum ɣef ḥedd temsalin. Donc, yuklal ad yerbeḥ fell-as, ad yerbeḥ ɣef tuɣac-nni yexdem akkenni, axaṭer yexdem, yessexdem leɛqel-is. Tura ruḥ awi-d kan tɣenniḍ, u xlaṣ, beddel-as lmusiqa, l'instrument, et cetera, et cetera. C'est pas normal. Mu ixelleṣ ara les droits d'auteur, tura ma ixelleṣ, maɛlic, la reprise, ad tt-amélioren yimdanen, mais en respectant le droit d'auteur, win i tt-id-yesnulfan. Ḥkan-iyi-d tiqsiḍin ɣef kra ɛawden i tuɣac n wiyiḍ imezwura, ur ten-id-ttaddren ara même pas belli wwin-tent-id ar unaẓur flan i iɛeddan zik, ttɛawaden-tent, xedmen succès yis-sent, alors que ur ten-id-ttaddren ara i les émissions, ad ten-id-ɛerḍen i les émissions n télévision neɣ radio, ad d-ihedder ɣef taɣect-nni, ad tt-id-iɣenni, ad tt-id-sɛeddin i l'album-ines, meɛna ur d-yettaddar ara même pas winna i tt-id-icomposin, umi d-truḥ l'inspiration, iɣenna-tt. C'est malheureux. Voilà, nekkni amek la culture-nneɣ, malheureusement, txuṣṣ deg wayakini. Di Marikan, ɣriɣ des choses, ɣriɣ akka sur des situations anda acabeh d'un morceau, un morceau, ur d-ḥkuɣ la blague akkin mbeɛd. Un morceau de musique, un morceau de musique yettcabah ar la musique n wayeḍ i tt-ixedmen, ad t-yaṭaki en justice, yaṭaki-t en justice, yerbeḥ-it-id belli il a plagié, il a plagié, question de droit d'auteur. Voilà. Sakin umerṣun, ma tebɣam ad wen-tt-id-ḥkuɣ, pourquoi pas, hein. Sakin ulac l'actualité aṭas, ad tt-id-neḥku. Yiwen dakin ɣur-neɣ, Tizi Uzzu, yefteḥ restaurant, yewwi-tt-id à l'occidental, akkagi. Alors, ikcem-d yiwen ukelyan bac ad yečč. Akken akka iruḥ-d winna, bab restaurant-nni, irekruti-d un musicien. Un musicien, mi ara d-ikcem un client, ad iruḥ ɣur-s, ad s-yini, ad k-id-ɣenniɣ taɣect akkagi. Ad s-id-yawi taɣect, netta ad isett. Dɣa, iruḥ-d ar uqerruy-is umusicien-nni, winna iruḥ dinna, yebda ad yečč, iruḥ-d umusicien-nni, yenna-yas, d kečč i d-idumandin un morceau d'Ayt Mangellat? Yenna-yas, xaṭi, demandiɣ-d kan lubya blac. Ad txedmeḍ. Yenna-yas ma d kečči i d-idemandin amerṣu n Ayt Mengellat. Amerṣu n Ayt Mengellat, amerṣu n musique. Yenna-yas xaṭi. Yenna-yas demandiɣ llubya mebla aksum. Voilà, c'est une blague, c'est qui sera fait, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ass-agi y a pas beaucoup de, dayen, barka, ass-agi y a pas d'actualité, donc ad wen-d-nawi kan l'essentiel akkagi, ad netbeɛ ar zdat, bien sûr, ma yella-d kra, ad awen-t-id-nawi. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.